Arkanor zominot félai aiccí de Kurane Pake aiyé onore dhak marer. Arkanor student ól, teacher ól, youth ól, zobuk ól, ulamaye keram ól, hafeze Kuran ól, juwan ól, hoçé giyó goi? Kurane Pake foriyad gorí hoódde, añára Kuranore beiman óle bozzuta loi uri uri futbol banai lati maredde. Arkanor juwan ól hoçé giyó goi? Añárar baf dadaye tin sair mail dure dusailla uçí dhala farai, boilang gas edde tessol gas haçi haçi, cakuan gas, hóri gas haçi haçi, baba tará hañdot loi loi farat aní mosóit bandíle, bóut din na mosóitore fura di félar. Arkanor mosjide dhak marer, madrasaye dhak marer, Kurane Pake dhak marer. Duk gorí hamaiya tiañ babore fura dito no de. Duk gorí faiyí de cúnar Arkan. Aijja beiman óle engorí ottacár gorí féladde. Arkanor zominor ma óle uggúa yó gairot ola fua no biya niki? Uggúa sóhi lidar ó no uçódde niki? Ó Arkane dhak marer. Jonabe sodre muhtaram wa hazrate ulamaye mukarram wa digar samiine muazzam, mar bái o dost ar buzurg ar fordanocin ma ar boin, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze añí uggúa gunagar. Bout beci furana gunagar. Onorar hédmotor maze Allah házir goráiye. Añí onorar hédmotor maze Allar kalame majidottú muhtasar bábe duwa ayat corif ar jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor becumar hádis ólor bútottu uggúa hádis corif onorar samne pec goijjí. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak subhanahu wa ta'ala rahm, korom, toufik ar meherbani camil hál óile onorar decibasi bái bondú óle ontorottú dua goron buli hoile, fozidi Kuran ar hádisore samne raki, añáre añár azize muhtaram janab Muton sáb hafizahullah wa ra'a, tini ze mouzu loi boyan goríballa icára diye, e mouzu loi olfo gorí diyan ekkán hotá hoi, onoráttu olfo cómor bútore bidai loibar acá. Allah añára beggúnore yar age za fúni felaiyí, sarme za da, sarme za olfo gorí fúna zaibo, bekkín loi amol gorí, Allah de Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí, jonnotor azali abadi ni'mator giros boni duniyattu zaiballa Allah añára beggúnore toufik ata formauk. Amin. Bái o dost ar buzurg, añárar bútore ze sombot asé, Allah zare ze sombot diye ri, sombot ólor bútore dui kisimor sombot táke. Hodún ma babor mirasor maze fade sombot, ar hodún nize duk gorí hamade sombot. E dui kisimor sombotor bútore ki maa bafor mirasot fa dinore beci adolla, naki duk gorí hamai dinore beci adolla? Na, no matiba. Etón no matiba, gila de ehón beci mata foribo. Duk gorí hamai dinore beci adolla ne, naki maa bafor mirasot fai dinore adolla? Ze? Ek boro bóle ek fut, maa baf dunuzonin beci boro tuangor. Fua asé de muthé morot fua uggúa ar nái, uguluta beta. Ek fua ar nái. Fua íba beci cúndor sándor gorí lalon falon ór. Dhoóñr óiye fua. Eddin bafe hoódde, "Ó fut, tottú añára baade kiyó nái, añára maa bafottúno tui baade kiyó nái. Añárar só-sombottí tui háile fúrai no faribi. Kintu ó fut, tor maa bafor sombottí tottú ador no laibo. Aijja lóti toré aññí order gorí de thiañ hama cíkgói." Ki hama cíkgói? Iín tin aññí no siní, aijja óite tottú añáre dine 500, 500 thiañ hamai aní diya foribo. 500. Ehón za, thiañ hamai loi agói. Ehón bafor intu neilte, bor duar bái, gul góror duar bái neilte maye dóri félaiye, hoçé zodde fut? Hoódde, "Ama babaye thiañ hamaitó di beradde." "Ó ma, añár uggúa fuattú thiañ hama foribó né ki?" Toóu ze tor bafe hoiyé, "Dóro fut." Ehón maye thiañ 500 di hoódde, "Uún loi berai terai óre azinna aní, tui hamai ainnos fán gorí baforé dis." Buzí faijjó né, no buzó onora? Alon to baf ola no tibo. Na melebo no. Azinna aní bekkún, aní ere hone diye bang, hamai ainnos fán gorí haré dibi. Ódode baforé aní azinna ite, berai terai óre azinna aní baforé diye, "Ó baf, dór, thiañ 500 hamai ainní." Ehón to bafe thiañ iyan dóri dóri dicá gorí sai, muúntu uggúa bóle oinor tala asé, oinor tala mela maijjé. Fura di félaiye. Hailla zai ar 500 hamai aníbi. Bafe hoódde. Tarfor dinot zaite maye dóri félaiye. Aijja thiañ hamaitó di beradde tor bafe? Hoódde, "Ó ma, dór, aijja 500 lo. Ha, azinna berai terai ai, tor baforé hamai ainnos gorí dis." Ódode tarfor din ódode hamai kulai ainné fán gorí azinna haré aní diye. Bafe ódode tormos sai uno hoçé félai diye. Oinor talot fura di félaiye. Fuaye hoódde, "Eilla eilla gorí de baba, añáttu bekkún fura di félaibo. Ira bin no háribo. Thiañ hamai cíka goríbo," en hoói, maar hotá no dóri, te thiañ hamaitó giyé. Zaiyóre ite birik filot sóori gorí, hái daiyóre 500 thiañ base de, etodin birik filot mazé sóori goijjé. Hái daiyóre 500 thiañ zotó zoma óiye, thiañ un aní, baforé hoódde, "Ó baf, dór, thiañ aní lo." Bafe hoódde, thiañ unor tormos sai, oinor talot fura dite, bafor át sai dóri félaiye fuaye. "Ei abba, te dita. Uciyar, hoçé fura dór de." Ek hotá hoilé age fura diyé de, mammaye dil de añáre. Iya zui fura dito sór, ín añí walla billa, matár gam meçit bái boijjé de, añáttu ebar cotti Allah fura diti, hom sinor balla. Haré hoódde, haré hoódde bái, baforé hoódde. Fura di no faribi? Keén hoódde? Nizor hamaiya thiañ baforé fura dito diyé né? No mato hoódde? Diyé? Añára ehón ze Kutub Alom Baluali Tengali Hakim Bara Jamtoli Sobulla Sammar Kulun Sibaran Ali Ali Leda Musni Zaki Mura Sal Bagan Bason Soroite 27cán kemor maze ze añára Ruáingga ól así, añárar Arkan, añárar duk goijjá né náki cúk goijjá? Mató na ze? Dukkór Arkan né cúkor Arkan? Mató na ze? Ze Arkanot añár baf dadaye murari. E sawa. Cíggir Arkan. Bái o dustó ar buzurgó, ze Arkanoré añárar baf dadaye mura haçi, zol haçi hísab goijjé, ze zaga zomin añárar maa bafe beci duk gorí dola goijjé, yián edde onolla cúkor Arkan né dukkór Arkan? Mató na ze? Dukkór hamaiya thiañ baforé fura dito diyé né? Mató ká ze? Aijja edde onor dukkór Arkan. Dui thinga sol óle fura di feladde, lagai di sai ká táikko. Buijjó né no buzó? Hé? Ho thinga sol? Hé? Dui thinga sole Arkanoré ottisar gorédde. Arkanor zomine aññí de onoré 24 gónta dhak marer. Marer né? آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، ایک اور آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ قرآن کی عظمت مٹا جا رہا ہے۔ آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ مساجد بھی ہے جلا جا رہا ہے۔ Arkanor zominot félai aiccí de Kurane Pake aññí de onoré dhak marer. Arkanor student ól, teacher ól, youth ól, zobuk ól, ulamaye keram ól, hafeze Kuran ól, juwan ól, hoçé giyó goi. Kurane Pake foriyad gorí hoódde, añára Kuranoré beiman óle bozzuta loi uri uri futbol banai lati maredde. Arkanor juwan ól hoçé giyó goi. Añárar baf dadaye 3-4 mail dure dui sailla uçí dhala farai, builang gas edde tessol gas haçi haçi, cakuan gas, hóri gas haçi haçi, baba tará hañdot loi loi farat ani mosjid bandíle, bout din na mosjidoré fura di felar. Arkanor mosjide dhak marer, madrasaye dhak marer, Kurane Pake dhak marer. Duk gorí hamaiya thiañ baforé fura dito no de. Duk gorí faiyí de cúnar Arkan. Aijja beiman óle engorí ottisar gorí feladde. Arkanor zominor maa óle uggúa yó gairot ola fua no biya niki? Uggúa sóhi lidar ó no uçódde niki? Ó Arkane dhak marer. Marer né dhak? Mató na ze? Gura fuainde hoi no faribá. Añárar sul dari cád ói giyé de murubbi ól. Añárar baf dada Arkanor zominor koborstanot félai aiccí de. Maa bafe añárare dhak marer. Ó fut, no aiyó re hábate mai, no aiyó re goillí. Ó adoror nonai re, tui no zas goi buli. Ó adoror fut re, tui geli goi buli. Ó fut, matát no óile de tore une háibo, meçit no óile de fiyara háibo. Tui fuare gusso hábai añár diya háiye de baf. Tui fuare mas hábai keñça háiye de baf. Tore fatottú tuli tuli hábai dhoóñr dhoóñr goijjí de fut. Aijja 9 bosór furai zargói de, tui añáre Arkanor zominor tolai hoçé giyós goi de, fut, fut, fut. Fut, fut buli hoi Arkanor zominottú ma bafe dhak mare. Arkanor zominor Kurane Pake dhak mare. Arkanor zominor Buhári, Muslim, Tirmizi, Abu Dawud, Nasai, Ibne Majah, Tahawi, Muwatta Malik, Muwatta Muhammad, Mishkat, Jalalain, Hedaya, Asharul Hikaya, Kanza, Kuduri, Nurul Iza, Fiqhul Muyassar, Talil Salam, Fazail Amal, Muntakhab Hadis, Bihishti Zewar, Rahane Nijat, boro boro kitab ól félai aiccí de, Arkanor zominor hadisor kitab ól añáre sai sai dhak mare. Gairot ola musolmanor fua hoçé giyó goi? Tore Allah zate pake sokka kelaibálla banai buli thaijjón niki? Carrom board kelaibálla, hendel kelaibálla, Free Fire kelaibálla, 1S bedot dholibálla, ne mere Allah bol kela dibálla zaga iyanot aiccí de ne naki wotonor fikir goríbálla aiccí de? Mató na ze? Há? Nizor rotor hamaiya foicáre babore fura dito diye ne? Mató na ze? Há? Añí edde one ze kolima forir, la ilaha. Kemp 11 ttún zaban fora foribo din onorattú. Kiyá fana ze? Cóitan dago fan, zurani zago fan, nuaito saat ditara a zago fan. Foro, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aijja edde one ze kolima giroskolar kolima ala fai. Ze kolima Arkanottú duiya ói giyé goi, duiya daiya ói giyé goi. E kolima, e dormo, e Kurane Pak, añí edde onor hañsé beci duk gorí aiccé ne cúk gorí aiccé? Mató na ze? یہ دین ان لوگوں کی بدولت باقی ہے، جنہوں نے راحت کو چھوڑا، جنہوں نے اہل عیال کو بھولا، جنہوں نے فاقے سے دین گزاری۔ E dormo yián añí edde one lot faiyí de, ene hodún Allar bonda duniyaittú giyé goi, zitara dormo yián Allar buli nizor gar arami no sa, fuzi no sa, waicca tiraicca din háraiyóre dormo yián añí edde one bála gorí lot faiyí de. Thík na? Mató na ze? Bái o dustó, Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zonor fore 2 bosóror matá maze ziba boro lorai goijjé, ibáre hoó de Bodoror lorai. Tesara bosóror Cawwal masor maze ziba boro lorai goijjé, ibáre hoó de Uhudor lorai. Kiyór lorai ze? Mato? Kiyór lorai? Uhudor lorai. Uhud hoó de uggwá far, uggwá ki ze? Mato bazi ókkol. Uhud hoó de ibá Modinattú ek kuna loiyóre 3 mail baade zaiyóre. Uttoror de fugor kuna loi. 3 mailor matá maze zai uggwá faror nam Uhud. E far ibar gurar maze ze larái ibá óiye, ibáre hoó de Uhudor larái. E Uhudor laráir maze eçé hottú ekkán gola sira asé. Gola sirar intu ducmon aibó buli Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame 50 sahabare gola sirar intu fára dil. Gola sirar intu ki dil de? 50 zonor amir sáb banai dil de, ibar nam óilde Abdullah ibne Jubair. Jim loiyére za loi no ze. Abdullah ibne Jubair ibare amir sáb banai diye, ibar fúañti manúic diye de 50 zon, ibar só 50 zon eri. Hozon ze? Itarare Rosule ki hoiye? Uhudor zuddor maze musolman ók ar zitok, añí tuáñrare zeton no hoi eton gola sirattú no loriba. Hatta ke eçé Uhudor moidanor maze musolman óronor harone, Uhudor zuddor maze musolman óriyore, musolmanor roktore hawaye hár, sile hár, óne hár. Buijjó né no buzó? Musolman óriyore Uhudor laráir rokto, musolmanor roktore faik fucúye hár de óileyo, tuáñra lou lou añí hoi de zaga yíanottú no loriba. En hoi hedayot di Rosule hoó sahaba. Hondi di beçaiye? E larái cúru óiye. Laráir maze Allar rahamote musolman ziti giyé goi, beiman lori giyé goi, subhanallah. Musolman ki giyé ze? Ela musolman zitiyóre beiman óle félai giyé de mal sompotti wa, ín feçar. Ínoré hoó de male gonimot. Musolman óle ki feçar? Ó gola sirar 50 zone hoó de, añáráre Rosule larái ó foijjonto táito hoiyé de, yate larái furai giyói, añárar báiyain ar gúne male gonimot feçar wa, añára e feçar boi nai hoi, no buzó falla de. Aijja to sárar amir sábe hoó de, añáráre aijjó Rosule zaibálla ordar no de, tuáñra no zaiyó. Amir sábor hotá no mani 39 zon aigiyói. Hozon ze? Ar hozon asé? 11 zon. 39 zon aiyóre male gonimot feçar. Gola sirar maze hozon asé? No matiba? Etunot Hálid ibne Wolid musolman no. Íbaye boro dhai uggúa loi ai, gola sirar inti 11 zon ínoré mari dóri Uhudor moidanot foóñsai. Foóñse de ottót musolman redi ne anredi? Oná no matiba? Ar wazon no matile ham no de. Redi ne anredi? Musolman anredi hísabe musolman ebela fira hár. Etunot e anredi thaim maze Hálid ibne Wolidor dhai aiyóre laráir hálot ar dóilla ói giyói, musolman óri zargói. E thaimor maze Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dondan mubarek cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nobir ki cóhid ói giyói? Mato na ze. Dondan mani buijjó né, abar dat. Nobir dat kurban ói giyé. Aiyó zai onáre hoi. Ze nobir dat cóhid ór, nobi ibáre Allaye ekka ekka dei fare né, beci dei fare? No mato kaze. In añárar uggúa nobi, ene amar suma nobi no. Ze nobittú ummotolla dorod beci né hom? Ze nobilla Allattú ador beci né hom? Ze? Soya. Kiyamotor maçor maze manúic ól Kiyamotor maçor obosta sóijjo gorí no fari. Añára bekkún Adom alaihissalamor hañse zaiyum, suwaric goráibolla Allar hañse. Añí onorare baikká gorí hoóidde. Adem alaihissalame no faribó hoi juab di félaibo. Nuh alaihissalamore zaiyum, Nuh alaihissalame no faribó hoi juab dibo. Yar fore Ibrahim alaihissalamore zaiyum, Ibrahim alaihissalame no faribó hoi juab dibo. Yar fore Musa, Isa alaihimus salawatu wassalam. Hozonore dhegilam diya? Mato. Hon hon de Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa alaihimus salawatu wassalam. Hozon ze? Fañs zone añáralla sufaris gori faijje né? Lastottu Isa alaihissalame añárare juab dibo de, ó kiyamotor maçot duk fodde manúic ókkol, aijja kiyamotor maçot maze sufaris goribolla Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, hono beçir fua no faribó. Kiyamotor maçot sufaris gori faribó de uggwá nobi asé, itu Muhammad. Tuáñra beggún Muhammad sallallahu alaihi wasallamore rezo. Kiyá hoi faro né? قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Ze nobir awal ahér guná Allah zate pake maf gori di félaiye, nobi ibá bade aijja kiyamotor maçot sufaris goriya kiyó nai, kiyó nai. Asé? Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zaiyum añára. Zaiddi, añára zaiddiya, añárar nobi bole hono hoi faro ni, añára zaibar age lodi Allar arcor muntu sóidat tori ummotolla hañder. Halla hañder ze? Ó bái, ó bái, halla hañder? Halla hañder de? Añára zaiba de né naki zaibar age? Hé? Zaibar age loti hañder. Hañder ar keso ziya. Dudor fua zodi hañde, maye duri aiyóre fuare zari zuri ga dúa diyóre dudor baçar lagai di cánti gore, thík na? Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allar arcor muntu sóidat tori hañder ar Allah zate pake, Allah zate pak كما يليق بشأنه. Allah, Allah onor haisiyete zengori nobir azabore aiyóre. Allah hoibo de, nobi, na diyo. One na diyo. Onor hañda, onor hañdanor darar arcot torar. One na diyo. يا محمد ارفع رأسك، سل تعطى واشفع تشفع. رواه البخاري. Allah ere hoibo de, ó nobi Muhammad, one ekkán sóidattú matá tulo. Aijja kiyamotor maçor maze one ziyán sual goró, yián diya zaibo. One zedin sufaris goró, ín beggín kobul gorá zaibo. Alhamdulillah. Ó nobir ummot, ze nobiye sóidat tori ummotolla hañde, aijja e nobir ummote nobire forai felaiye, forai felaiye. Aijja ummotor matár maze nobir sunnot nai, ummotor zenor maze nobir sunnot nai, ummotor góror maze nobir sunnot nai, ummotor biya cádir maze nobir sunnot nai. Asé? Nobiye hañder de halla? Mato na ze? Halla? میرا سلام لے لے مدینہ سونے والے، درد امت لے کر آنسو بہانے والے، میرا سلام لے لے۔ Ze nobi ummotor dorde loi sókor faní feloiya, hé nobir ummot aijja nobire fore felaiyé. Player hó mori zor goi de bái. Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal hó faran de bái. Hé nobi, ummotolla sóidat gorí hañdoiya, kalla hañdoiya. Matá na ze? Ummotolla sóidat gorí hañdoiya. Thík na? Matá na ze? Ze nobi ummotolla hañde, e nobir tulana duniyar maze ar hono kiyó asé né? Matá na ze? Nobir borabor ói faribo né? Nobire fore felaiyó de bái. Há bái. Nirale fari gom gila Modina zai. Hone bafer ummotolla. Nirale fari gom gila Modina zai. Hone bafer ummotolla. Ó nobi, one Modinar maze aram goronor fore, one duniyaittú azoronor fore, onor ummotor baf óiya kiyó nai, kiyó nai. Asé? Nobire fore felaiyó de bái. Nobire lati mari gottú nelai do de bái. Ar biya cádittú nobire dhakka dhakka nelai do de bái. Thík na? Matá na ze? Bái ó. Allah kore, Allah kore. Añára bekkúnore nobir sunnot loi zibon háçaibálla toufik ata formok. Bái ó, dustó ar buzurgó, fuaye hañdile maye fuare zari zuri kulot loi ki de? Matá na ze? Nobi arcor muntu sóidat gorí ummotolla hañder ar Allah zate pak nize bade zeéngorí nobire razi gora fore. Thík na? Nobire razi goríbolla Allaye ki hoór? Ó nobi, ya Muhammadu, ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ar no hañdiyo, one sóidattú matá tulo. Aziya one ziyán sual goró yián diya zaibo. Ziyán ziyán sual goró yián kobul gora zaibo. Allah zate pake nobire cánti der ne no der? Nobire razi goittó sar ne no sar? ولسوف يعطيك ربك فترضى. Ze nobire Allah zate pake razi goittó sar, e nobi íba Allar ekka ekka adoijja ne beci adoijja? Ze nobir hañdare Allah sóijjo no gorí Allah razi goittó sar, e nobi íba Allar fiyo ne naki ducmon? Matá na ze? Nobi ar uggwá ene nobi ne naki bout boro nobi? Hunaye pula ta bulbul ka tarannum bino, chaman dar mein kaliyon ka tabassum bino. Ye na saqi ho to phir main bino, hum bino. Bas main tauheed bhi duniya mein na tum bino. Daktor Ekbale hoódde, añárar nobi íba añárar cúma nobi no. Duniyar maze ful fuçile nobi Allah de, bulbuli aiye de, thík na? Ín bacca guli goijjó no rake. Baganor maze ful fuçile ki aiye? Mató na ze? Bulbuli sura na lela. Tila. Tilo mo tibu, milo mo mibu, tuelo mo tuibu. Bulbuli deikkó na? Ki hoité waz ere kissú no sini itara. Itara aró mun duba gorai diyo. Hañdile no óibo, raitor wazot. Buzai foribo. Bulbuli sino na onora? Tui sino na? Hoilla? Hé? Bulbulir tolottú ki asé? No mato. Lal asé. Baganor maze ful furile bulbuli aiye, bulbuli aiyóre e fulottú o fulot, e baganottú o baganot, e thélottú o thélot, e gasottú o gasot, sairó sób bulbuli mate né? Matile ekká lade, fuaindóttu cúndor la né, ekku cúndor la? Há? Cúndor la. Daktor Ekbale hoódde, bagan óiye de duniya, ful óiye de Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, bulbuli óiye de añára musolman, thík né bethík? Aijja duniyar maze Muhammodor ful futte de tolla, añára musolman ola aiyóre, bel de Fiji, bel gore de Brazil foijjonto, North Korea te South Korea foijjonto, sara duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. China Arab hamara, Hindustan hamara, Muslim hai hum watan hai, sara jahan hamara. Bel de Fiji, bel de Brazil foijjonto, duniyar kuna kuna zai kolima fori faridde, nomaz fori faridde, ruza raki faridde, toblig gori faridde, jihad gori faridde, Kuran Corif fori faridde, Hadis Corif fori faridde, mosjid madrasa di faridde, zana bena gori faridde, ekmatro Muhammador ful duniyar maze futte de tolla. Thík na? Mató na ze? Ebbe sadaron añára zetará waz aiccí tará duniyait táki faittam né, añára nobi no óito buli. Mató na ze? Tóile ze nobilla buli Allah duniya banaiye, ze nobilla añára duniyait fai, iba boro nobi né, cóño nobi? Iba piyo nobi né, ducmon nobi? Mató na ze? အကြိုက်ဆုံး မိတ်ဆွေ၊ အကြိုက်ဆုံး မိတ်ဆွေ၊ အကြိုက်ဆုံး နဗီကြီး၊ တမန်တော်ကြီး။ Allar beci adoijja boro nobi, thík na? Añárar hoilla zará fuare bafe ador gore né? Amar to baf bazarottu beci fua rastat kélar de dekí cúndor lage babottú. Abbu, hé gore babottú fut kéla kéla. Bafe górot zai gaa gusól di bát tún háiti boicce, tómar fua beñt gorí hañdi gór goilló. Ki goilló ze? Goilló, mottor bafe adúi atu uçíyore hon, háñlar fuaye añár fuare maijjé de ói, bisar goríbolla neele né? Mató na ze, kiyá fuare bafe ki goré de? Ador goré de, bafe fuar hañdani dile mokkain naimbu. Sóijjo gorí no fare, thík na? Ó duniyar musolman, Uhudor moidanor maze nobir dat cóhid gorí féladde. Allah zate pake cóika táikke, lagai dika táikke, halake Allaye to nobittú bara ador goré de kiyó nai. Añár hoilla zara fuare añí zeilla ador gorí, yáttu bara Allaye nobi añárar uore beci ador goré né hom ador goré? Héilla ador zar nobire fiça hábar de Uhudor moidanot. Allah sai kar óiye, Allattú bodola loibolla pawar nai de né? No mate. Fuain uddú rastar maze bóle, si guti kélar ni? Si guti sura nam lebu no? Itara zane añára, ya. Si guti kélar ni? Furan chairman uggwá, ki chairman? No mate wa. Ki chairman? Furan chairman hún dalaiyé. Fuain uddúrot kélar wa gate ori, ha. Chairman eddúr aiyére, itarare bel diyé motorcycle ot. Fuain de no lore. No lore ra rastar fuain unore doli di zai faribo na? Mato na ze. Tui chairman e lamiyore fuain unore hoódde ken biyadob fuain dekón niya. Allah billah, na kene maribo honi fariya. Turare sa aijja. En hó fuain unore lorara. Fua uggwá cóñço mikká itte to bos óiye asolot. Ki óiye de? Baiththá manúic zin asé inor beci uciyar. Mone raikká zon na duniyait baiththá manúicor uciyar. Kullu tawilin ahmakun. Manúic zeto lamba óibo, eto bedob óibo. Zeto bari óibo, eto hol óibo. Baiththá manúic beci uciyar. Baiththá mikká fuain to bos óiye. Uitó chairman sáb en gorí, turare sa aijja. En gorí, fuain hoódde chairman sáb. One ki loi saiba, onottú to pawar nai. One beci tumi ki aina loi muk sai fariba deri. Onottú to pawar accíl de iba giyói, thík na? Iba ukata, lacci ukata naki ukata hon? Ahó. Furan ukkular hotá honikka no mane, thík na? Al iyazu billah, summa nauzu billah. Allah zate pak furan ukkata ne naki bortoman ukkata? Allattú power asé ne? Accíl ne? Táibo ne? Allar power home ne? Mato na ze? Allar power homoni nai, thík na? Allah zate pakottú power beci ne hom? Añí hoóde thaim beci giyé tolla bazi. Bái o dustó buzurgó, añáre thaim diyé de 12ta, ya 11ta 10 minit ói giyé. Ere dua só bóle. Keén goríba? Góror manúic. Ke só bái? Ke só de Allattú power asé ne naki nai? Asé. Allah power ola, Allaye nobire muri fira hábai di sai garuye. Yián buzáite somot dóre. Kiyólla saide kede hobar na? Yián mone, edi mone, yián mone raikko de. Allah zate pak nobire beci ador gore ne hom ador gore? Ebe adorya nobire Allaye lagai di sai táki Uhudor moidanor maze beimanor hátá donnam cóhid gora fela failo de. Allah lagai di sai di kiyólla hobar na? Allah zate pakin orire mari bouwore cíkaiye de. Hare mari hare cíkaiye de? Orire mari bouwore. Yián no cíkaiye Allah, bou ainne. Bouwor maf beci calak. Ze fualla bou ainne fuar baf, e calak no. Bouwe óuror hotá mane fán ki goijje? Foóila cúrot bouwor cóikkar maze. Allah billah, óurire bouwor muntu. Ek alko di félai suar, ek alko di félai suar. Ibár maze añc ani félaiye, ibár maze dui ani félaiye. Há, tottora afer ódde bou, ze óuri, suar háiye. Suar óurire mari, óurire maze bou gir, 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 gir háfe. Bou ódde baze añáre rakko bas. Edin ti cácuri abba, sá háiba né ze ho. Thík né? Ki aró hoóde óurire mari ki óri cíka? Há? Nobir dóilla zatore Uhudor moidanor maze cekast diyóre, fira hábaiyóre, kiyamot bor ane wala tamam duniyar insan ólore e hotán sobok diye de, ó duniyar insan ólle, ó duniyar musolman ólle, dormo yiánore baki rakíbolla, nobir dóilla zatottú zodi donnam cóhid gora fore, tuáñrattú dormo yiánolla kurbani beci diya foribo né hom diya foribo? کر دیا جنگ احد میں مصطفیٰ دنداں شہید، یہ شریعت یہ طریقت ہم کو ملنے کے لیے۔ Óurire mari hare cíkaiye de? Mato na ze? Nobir dóilla zatottú zodi donnam cóhid gora fore, añí edde onottú foran diya foribo né? Amade. Baf sa, ki sa? Ma sa? Nobi sa? Itara nam lebo. Bái o dustó, baf sa, fut sa, ma sa, zi sa, nobi sa, ummot sa. Thík na? E nobir ummot hoi añára borai gorir. E nobi zodi dat bañdai dóilla dormolla, añí edde one Arkanor zominor kolima baki rakíbolla, mosjid baki rakíbolla. Thík né bethík? Mato na ze? Arkanor zominor maze zodi kolima baki rakíbo mone hoó, sokka kelala ham óibo né, naki foran diya foribo? Mato na ze? Arkanor zominor maze foran diya foribo né, naki feri baiyar kela foribo? Óde no de, ICC loi dibo, óiye de. Hole loi dibo bole? ICC, ICJ, UN, bái o, OIC, ICN, kaba kula tamaga loi dibo né? Mato na ze? Añár durbol lagile, one bát háile fet onor gá boribo né añár gá boribo? One bát háile añár fet no boribo, thík na? Arkanolla añáttu búk lagiyé de óile añáttu bát há foribo, foran añáttu diya foribo. Di kaba ma, héilla e duniya yiánor maze honikka nai, zar bát tattú há fore, zar ana tattú há fore, sompotti táite 12 din táki 12 din, thaim táite hamailo. Thík na? Nobi dóilla zatottú dormo yiánolla fira óiye. Thík na? Ar Arkan Allattu fiça há foribó né náki fumikká kañdile ói zaibó? Mató na? Ó Allah, yatto buli lora udun asé. Tin din na zai, cilla ari. No buzó de, dai gánda mehénnot gorí, beci bari rok guzari gorí. No buzó, fozoror baade 6 nombor cík gorí. Asóror baade fozare gottó boyan gorí, mogoribor baade mui boyan gorí. Te dua goró. Allar tara fozar di. Manúic tara Buhári banai, Muslim banai, Tirmizi banai, Abu Daud banai. Mastor tara fizik, kemistri banai, kaba muci banai. Cendo i amedi maula pibazi, cendo ma ai kutayo, ai matayo jibazi. In forai forai Arkan faibo na? Mato na? Nobi dóilla zaatottu ki diya foijje? Mato na? Nobi dóilla zaatottu dondan mubarok cóhid gora foijje. Thík na? Bái o dustó, yad rakíba. Allah saite bóli, Allah saite bóli. Nobi gúm zedin ki uithte uithte Allaye Mokkare fis gorí, no buzó bála ze, no mate ba. Peace and repartition hoó de ba. Añára CPR or main sodor óilde, main moksod óilde peace and repartition. Fis, Allah nobi gúmottu uithte uithte Mokkare fis gorí di. Nobi aijja zala fekka gúm hoó de ba. Nobi zaiyóre cúndor gorí Mokkar maze azan di faitto? Mato na ze? Allattú ekku takot asé né? Nai? Nai de Allah? طرفة العين جهاں برہم زند، کس نمی‌آرد که آجا دم زند. Eto no saile añára ki eto saile ekka gorí, ena no sora. Ite no sora bondó ói gelo. Alta. Aku. Aji bilai to gun no sora. Ki ar gun no sora. Sorkar zaga ta mundur gun giye na. Era, in ki amra mundur gole dur dur dur. E ar, e thong bara, e thong bara di. E thong e tole dura de. Thong bara duri dilo. Iya, ki óiye to boro, ita ki óiye? Ki óiye to boro ki? Allattú power beci asé na hom asé? Ar ke saite óiye, ike sóde. Dekó na? No dehó. Aijjó no dehó. Dekó na? Sogor uoror fata, lamar fata, bazaibar age age. Bazaite 1 minit lage na? 1 second? No mate ba? No lage. Uoror fata, lamar fata, bazaibar age age. Sara duniyare ottacár gorí báñgi suri gorí cittir moidde manai fare, uska naam koun hai? Uska naam koun hai? اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Kuri gura bahámai din baijjé diba mora na ziyata? Kuri gura. Mora bole, mora bole din din baijjé. Ei waz buzote ne buzote na. Tore to tore ar buzote. Bahámai din baijjé, kuri gura ba ziyata ne mora? Há? Diba fundu neile de dimma mora ne ziyata? Dim bole no sino bala? Dim sino na? Anda ni, anda bole de dim ói giyói. Bera ere bendi ói giyói. Ron ere rucun ói giyói. Anda ere ki? Ere ki ói giyói? Dim ói giyói. Ere de? Kuri kura ziyata, kuri kurattú neille de dim mora, thík na? Abar dim mora, dimottú neille de kura sóba ziyata ne mora? Hé? Ziyata kuri kurattú mora dim neloiya hon? Mora dimottú ziyata siyok siyok gorí de kura sóba nelai de óiya hon? Allah. Añára ziyata ne mora? Añárattú maiyafuaindór baicca dali zadde nutfa wa mora ne ziyata? Mora. Abar mora nutfa ibáttu no Allah de sula sanodde morotfua goi diba ziyata ne mora? Mora nutfattú ziyata morotfua dóiya hon? Abar ziyata maincóttu mora nutfa dóiya hon? Allah, thík na? Ze Allaye ziyata kuri kurattú mora dim nelai fare, ze Allaye mora dimottú ziyata kura sóba nelai fare, e Allah ibaye Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gúmottú uçíbar age age Mokkare fis gorí di, cánti gorí di, Nobiye Mokka zai azan di fare fán, nomaz fori fare fán, Allah saitó buli suzuk di faitto ne no faitto? Diye ne? Diye? No de. Nobir ata 10 bosóror zindigi maze nobittú 27 lorai gora foijje. Howa? 27 lorai gora foijje. Héde nobir dan uore cóhid gora foijje. Kiyá? Iín bekkín kiyólla hoór ne? Óri mari hári zigaiye de. Matá mane de. E lorai ibár maze ekkán gótona yián fura din zai. Ese eki gori gom no óibo, no fodor no, ekzon ó no óibo. Ene bóut sinti gom lage. Bái o dustó, e Uhudor lorair maze Hozorot Jabir ibne Abdullah rodiyallahu taala, Hozorot Jabir ibne Abdullah, Abdullar fua Jabir, Abdullar fua ki ze? Jabir. Beha fua keno gorí di kiyólla nai, onor nam mone raikó na. Abdullah buli nam mone raikó, tolla. Ki nam? Abdullah. Ibar fuar nam ki nam? Jabir. Jabir. Hozorot Abdullah Uhudor moidanor maze uore hoiyé diba, Hálid bin Walidor dai unti ai mari, mazottú musolman oitte, mazottú musolman, cúruttu no, fisottú no, fisottú no zitte, agottú no zitte, mazottú ekka gorí musolman oitte diya maze 70 zon musolman cóhid óiye. Hozon ze? Uhudor lorair maze hozon musolman cóhid óiye? Ere bútore Hozorot Jabiror baf Abdullah rodiyallahu taala anhu ki óiye? Cóhid óiye. E Abdullah cóhid diya, ibattú bóle nouwa zer fua asé Abiyata. Morot fua asé de uggwá. Hozorot Jabir. Ki nam de? No boinor ho bái? Hé? 10 zon Abiyata ne Biyata? Allahu Akbar. Ó bái, Hozorot Abdullah rodiyallahu taala anhu Uhudor moidanor maze cóhid ói giyé de, nouwa zer fua Abiyata félai giyé de, zer fuaindóre no sa. ان لوگوں کی بدولت باقی ہے، جنہوں نے اہل عیال کو بھولا۔ Nizor fuaindóre yetim banai félaiye, nizor bibire rani banai félaiye. Nouwa zer fua Abiyata táiye goi, ek rowayetor nouwa, ar rowayetor maze sátwa, ar rowayetor maze sówa, كما رواه في البخاري. Buhári Córif maze asé, nouwa, sátwa, sówa, zer fua Abiyata félai giyé de Hozorot Abdullah. Lare zebar agottú e hoiyé, ya Rasulullah, añí zodi zuddó zai de óile, añár nouwa zer fua Abiyatar cádi ken óibo? Hoiyé né? Hé? Aijja añár uggwá zer fua zibar obosta ken óibo, mor fuar obosta ken óibo? Allar rastar maze mehénnot goríbolla no neelodde báiyain ókkol. Hozorot Jabir rodiyallahu taala anhu. Yar fore Uhudor loraittu aiyóre arekkán lorai diye Rosulor fúañti. Baf de Uhudor moidanot cóhid ói giyé. Hozorot Jabir Uhudor lorair fore arekkán lorai diye Rosulor fúañti. Rosulor fúañti arekkán lorai diye, kintu loraittu wafes aiyér. Wafes aiyér sót Hozorot Jabir rodiyallahu taala anhu nizor sowari, Sóari hoile buijjó né, no buzé? Ere ze fandi hadi, gura gada uthi diye zamana zin asé. Sóarire tez gorí salai, laraittu agoccó sóarire tez gorí salai, Rosulor uddá bóle barai zargói. Modina zargói de, gór zargói de. Sóarire dóro dóro salaiyóre hái giyar di. No buzó de, saire no salar, tine de duiye salar de. Salaiyóre zargói. Rosulor uddá barai giyóre sáhaba ókkole Rosulore hoódde, héngori dua di gorí añár uddá barai zargói de, hono sóo zai? Zai sáb diba Hozorot Jaber rodiyallahu taala anhu. Ibár nam ki nam? Hozorot Jaber. Sáhaba ókkole zaiyóre Jaberore hoódde, Jaber, onore Rosule dhaker. Onore dhaker. Hoddúr barai giyói, abar fissá ai. Rosulor muúntu aiyóre át bóut ditte aiyé Hozorot Jaber. Rosule formadde, "Ó Jaber, engori dua di gorí añáre dua felai, hoçé zor goi de, hoçé zor goi de." Hozorot Jabire formadde, "Ya Rasulallah, inni hadithu ahdin bi ursin." Ya Rasulallah, añí notún cádi goijjí de manúic. Ki goijjí de manúic? Notún cádi goijjí de manúic. Etolla añí toratori górot zargói de, górot zargói de. Notún cádi goille toratori hoçé zagói bóle. Yar ar manúic gudun asé, notún cádi goille Dubai zagói, Malaysia zagói. Kintu furan fol ne nuwa fol? No mate ba. Iye nuwa fol uthí diye furan fol ebar no bar. Hozorot Jabir dóilla sáhaba notún cádi goijjé de tolla toratori hoçé zargói? Mato na de. Górot zargói. Eilla notún cádi gorí hono soforot gele toratori górot zaibar, górot zargói hoóre ek. Dui nombor, añára bekkúnolla córiyotor ekkán order, dure soforot giyé de óile górot gólibar agottú, no buzó lage, age bistara tistara górot fathai diba, nize no zaiba. Añárar e zomanat óile ekkán gorí kol mari diba, age añí aiyí re hoi diba. Yián Rosulor sunnot. Inshallah, hoór mazé añárar decór ekkán mahul, maiyafuainde cúami górot no táile, no buzó lage, ene nari sá randi bát duwa lade. Fari do no bisá, tái bisá, tái lade. One de cúra no goré. Hotá buzí faijjó né no? Eilla, ene gaa ta no dúe, matá tata no asúre, ene fori tá di dibo. Ettu mazé zodi hóbor no di cúami goille aijjó óile, ita aijjó soforottú. Soforor mazé bout dhoilla dhoilla deikké ite, bade zemela giyé. Bicot giyé, somudrot giyé, dere, lamba deikké, baiththá deikké, gulgula deikké, bout kessú no deikké na. Ín dekí de, himmot gorí górot aiyé, buli zin dekí górot aiyé, ham óibo. No buzó lage. Ere górot goli se ande, ibá hóbor ta to jon gorí neri loiye. Uite ere, bande zemela mai buli dekí diba, galtar, turundar fundar dul gulgulla. Ere górot goli se ande, bangla fasor dul dekí. Ore, ta tu górot goli ki uribo? Guccá uribo. Allah bili, lati mari bili dóri asé. Ibá hoódde lati mari, etodin bade aiyére hoódde, hono hoódde ki gorí aiccé, hono hoódde. Ite hoódde ki gorí aiccé, tui ki gorí mari, añí to ar gail gail. Ar gorí de, gail tui ki gorí mari? Hoto ki gorí aiccé, tui fak gorí aiccé. Bade ki gorí aiccé, dóri no. Soforottú to aiya, baide baide kemor gor, kemor gor, bekkín bade bade gor. Allah bili, motto hoódde, etodin bade aiyé, tui añáre hoódde, maincé fúnotto. Tui fúnile kemon, tui fúnot na, añí fúnai de. Tui kene diya, fúnile. Bazite, bazite, Allah bili, maiyafua Allah motto no hoódde, Allah bili, mugote ciya hoóima. Mugote ciya hoóima, hoóite, ile hoódde, hoói, dorhar nai. Tor illa bera, añár thañi zaile tin no zoribo. Hoddúr bakar hoór ne, boloke boloke añáre rong nombor mare, añí no hoói. Itiyo gucé thañi mare hoódde za, fona wadare zi, Fatema dure, gerendar fon je tete tete za. Bou sári felaile motto, ekkán hotá mone raikba de onora, saijja beçir hotá, ar de na cúnar matá, iín beci moza. Iín beci ki de? Ede cúna ta de na ta, ki biri da, bou biri duita ture zaibo. Añára Bormar ki sada, ti de, cúi no bi, Transe tu no, ke tu lamba. Ore bade bát ke iruko doraile, esara zadi dide, ekdom se gare de. Ar to gagura bade era more. Iba esara nuwa turi tuwa de, to dara more, ke moza de go. Ar de ne cúnar matá beci moza, saijja bou hotá beci moza. Bou sári félai mottor bou bilak goijjé, "Ó Allah, añí to zamai faiyum, añár futur bafe bou faibo. Aijja lóti añár fuainune ma hoçé faibo de, e mare, mare, mare." Hone hoó de? Bouwe engori bilak goijjé, ite hoó de, "Allah bila, tuñí ar mato dile maito na, ato sára zaito na." Ore, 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 na, goilla mati hone hoó, "Ó Allah, engori engori bou táile mone mori zaibo re zaiso." Hare re zaiso bole? Mato re. Ite hoó de mori zaibo re, ato to thiya nai. Ite hoó de gura dai Malaysia to thiya di din to na, sutkari bout kisu rakhe na, to na, en emergency hosa lab do, thiya 3000 lo uni. Ere badu kas, fasol mikka to, thiya 3000 uni, mori zaibo re, bole de badu da da lo. Mori zaibo beton na de deri to. Mori zaibo din de giyo. Ere mati anu ni badu dui mano no bara na. Ei, mori zaibo thiya de ki, bakke. Mori zaibo hoóde kene di kela cúne. Ó mori zaibo de añí ja sair din de bolok ma folo gilam bole de. Allah Allah, zara sinta gorí maijjé de bole, na to bolo ma butuli ma ekkan hodu gar uliye, do bole ar siri kela di bole de. Folo to folo kene de, hoóde folo obosta me, ar to butuli mare hodin ki ki hoi bole nai. Ki hoi de no, no hor, ó mare, dorate. Ki hoóde, telak diyé de, ó, ín eri de, ó. Te hotá lage, hoóde, ín hodu koi ítar nai de, ó. Ei zaibo, mori zaibo, na, tuwa zai, ó, tuwa de, tuwa de, mori zaibo, kitab ko mile bhai. Talakul majnun la yaqau. Fole talak dile talak no fore, mori zaibo bhai, ese. Ite fol, ite fol koi dibo, fol talak fore na zaiye, sade no fore. Mori zaibo lekí di, tera te de bollo. Sosá bazarot zai, fitkala da, hala dana, magur, fangas, no buzó, 3 kezi loi ekbar dagga, hona zai mori zaibo. Tortosu shara, tore ter bouwa zibon borolla, tin talak kiya ko tore zibon borolla halal gori di, tor tin talak kiya tore najayez hana habai. Thík na? Mata hona ze? Sedin na zaga maze ya hoto din ase? Añí waz du gore ze madrasa ze, mazi bolo, tai bolo mazi. Are, kati na ze, kene de? Hode, añí to moza ken zago, tara to zago. Hode no, añí minit koim de no. Ki? Hode añí bolo manúc ko bou sai gele de. Fala mori zago, gere tin talak dile mori, ek talak koi dile bole de. Ki kene buza no? Tar modde, mori zago de. Huzur, añí tin talak di, ek talak koile ar dua ho, e bole. Hone bole, oi, ar koi bole, oi, oi. Uba mazi beci gasa loi, ke poda se mi ke mazi. Mazi de koi, mori zaibo, añár faragga manúc iba, añár bolo manúc iba, talak de tin no diye, hone go bujjo hoiyo, ya dua hore de, to mori zaibo, tuáñra hone se diye, hore hone mori zaibo, tore hone diye. Tore hone diye. Abar ya mori zaibo, kutu mori zaibo, tin talak dile ek talak kore de. Hore de te baade. Ya Ramzan aite muhurto añára decot duda, zure bazu da, bujje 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 dibo de baro. Ota bujje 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 dibo de Ramzan. Bujje di di de asole to jodi muk beci lage, bazu hoyki kintu no dibo de sari lage bo. E nati bujje di kire bo sari lage. Isa tisa bole uçole. Uçole bazu bujje bole. Tora sai dini hoite no bule no. Tora sai dini hoite no bule no. Abbe no hoite dile to ke. Sajja beli no bat kore manúc. Miya bibir prarthona ure manúc buza poribo. Swami durotto aile, cúamittú zana foribó, directly górot no gúliba. Agottú hóbor diba, hóbor dile bouttú buzá foribó de. Añár zamaiye hóbor kaze lagiyé buli hoi, buzá bade añáttu hóbor bodoli fela foribó, matá añsuri fela foribó, gaa gusól dúiyore, no buzólla de mekap tekap di, no buzólla ma rong tong di fresh ói boi za foribó. Thík na? Maiyafuattú no buzá foribó, zamaittú no buzá foribó. Allah añárar miya bibir zindigi córiyot mutabek óibolla toufik ata gorouk. Hozorot Jabir toratori górot zagói kiyólla? Bekkún kiyólla? Miya cádi gorí bidec zade né górot zade? Ó Allah, ite górot bidec giyé bout dui. Ó, 53493731301. Tumi kare maijje? Girlfriend. Are, amar to ando huzur obi dirgi. Era bái, ar bol kare penalti maro na maro. Penalti mari bela bouwore goro. Penalti mari bela lagai di bidec zor goijje. Hono kitabot nai. Cádi goríyore. Biya to morot fua maiyafua sobor goitte 4 macor uore beça, ei obostá no fariba. Amar uore, 4 macor uore no fariba. Allah añárare buzí amol goríbolla toufik ata gorouk. Hozorot Jabir górot zar goi, ki goijje de tolla? Notun biya goijje de tolla. Rosule formade, "Ó Jabir, mone raikkó de, ite tolla." Hozorot Jabir, Rosule hoó, "Ó Jabir, biya goijjós hoddé górot zor goi buli, ki maiyafua biya goijjós? Abikran am saiba." Ó Jabir, tui biya goijjós hoddé ibá biya dá maiyafua naki abiya dá maiyafua? Hozorot Jabir hoó de, "Ya Rasulullah, bal saiba." Ya Rasulullah, añí zibá biya goijjí ibá biya dá maiyafua. Ki maiyafua bole? Hozorot Jabir biya dá na abiya dá? Abiya dá. Añárar decor abiya dá morot fuainde honodin biya dá maiyafua biya goríbo na? Asé na? En asé de. Biya dá morot fuainde abiya dá maiyafua biya gorí de. No naki de? Huzur lage ek zagat zai ekbar. Uggwá añárar sáñti hoó de, huzur, tara añárar hono kessú mehénnot no goré, kessú no goré. Kessú no goré, hoó de, ibáttu ze báiye hoó, ibáttu uggwá biyan asé. Ar uggwá saát de bou. Ibá bole, "Ekká nuwa micchá bá uri bá hoó." Ta añára nuwa to hoó de, iri ze, asóre bade dán bá dile boi bole ze. Ar huzur asé, huzur asé. Asóre bade dán bá dile boi bole, ya olor belgul de muta arek biyot asé. Rosule hoiyé de, "Amar ummoti baina sittina wa sab'in." Añár ummotor boc 70-or maze maze óibo hoó, ya one 70 bárai giyé óibo, belgul de arek biyot asé, etún dán bá dile sob de boi bole, ha. Te gora gora to waz to no mone ko pare na. Asóre bade boli abiya dá tuwale bodi morot fuainde. Thík na ze? Abiya dá morot fuainde biya dá maiyafua biya gorí de asé na? Mato na ze? Kintu Hozorot Jabir abiya dá bade yó biya gorí diba. Ki maiyafua? Kiya goilló? Kiyólla goilló de, ó karone bái, sukuttu faní aibo. Hozorot Jabir biya goijjé de, biya dá maiyafua, kiyólla ó karone? Hozorot Jabiror baf ki nam hoiyé? Abdullah. Mashallah, alhamdulillah. Hozorot Jabiror baf Abdullah, Uhudor lorai maze cóhid ói giyé de. Ibar houwa ze houwa abiya dá asé hoiyé? Há? Hozorot Jabire biya gorí faijjé. Zodi abiya dá maiyafua uggwá biya goré, abiya dá maiyafua hoó de ibáttu inthore bowa, Arabit hoile todbire monzil. Añára Ruáingga hotá hoile gór giristi, gór giristir mutallaka abiya dá maiyafuattú ettú aiccúm asé né? No, no, buzolla, Borma dá nile de. No, buzolla de. Ibáttu tojoroba asé né? Há? Abiya dá maiyafua nile, ei abiya dá maiyafua nuware somali zanibo né? Há? Hozorot Jabir yam bábiyore, nizor boinaindor ikká saiyore, nizor juwanir ayaci no sai, nizor abiya dá boinaindor ikká saiyore, Nizor juwanire furai félaiye de biyada maiyafua loi. Thík na? Ó Arkanor juwan ókkol, aijja añára biya goríyore man no furái de, bura baf mare félai zor goi de bái. Gura gara bái boin gorí félaiyore zor goi de bái. Jalla haliya, zagat saide. Zagat saide bái. Bura baf. Morot to dua asé, ze bor bazi asé. Mattú beci ocúk óiye, gura mattú. Fua dunúare bafe zaiba de, tor mattú neile ocúk óiye, tuáñra kissú thiañ do. Dunú fua tuáñ goró. Bafe fuainde hoó de, añára thiañ dikká dili, tui mamma dabai goríbolla. Kúb kúci óiye fuainde thiañ no de. Zerfar foriyare dibo laibo, foriyar zamai hoó de foriyar no na. Zerfar zai foriye. Azi, tor bafde thiañ no de, tor mazi thiañ no de, tor mare hámaká operecon gora fore, thiañ 4 lak lager. Kengori biyo fur. Zerfar tui mara holla beci aza. Zerfar zamaire beci fota duri duri hoiye. Ar mattú nele ocúk Allah onore diye. Zamaiye dindar, zamaiye hoó de. Ar óri mani bar ma no ne. Tar ma táite buli añí dabai ocúk no goittam na. Hono lade logoi. Zerfar thiañ di mare dabai ocúk goraiyore gom gori. Allar hukum hoek din fore ma mori giyói. Thík asé? Ma mori giyói. Bafe, ó mar hóssalla zerfar thiañ dili inor bodola tura gori zaga zomin accíl de, zerfar namot habos gori dibo. Tor dua zerfar hóssa no buza bole. Buzá lage na no buzá? Zin asé ín di félai dibi. Óde añáttu zeto tar nai, dór ín zin asé ín tor namot loi, hózzot tai. Tore ene dite no, tui hózzot di, hózzot buzi de. Zerfore zeto mani zaga zomin asé de ín di félai diyum, fua dunuwai funne. Fua cóñço górot baf accíl. Bafor ze hoó suwar asé, beggín gaddí badi buska gorí loi. Bafore duwa sai dóri guttu nela giriye di nela diye. Sukare zikka de, zikka zagoi. Zagagín boi dóri dibi, añárar bát kati lapor lapor, eta hobe na. Me to. Bafore. Bafe neliye re, dikka ire ner, dikka di nela di din tu neli, bafe hoó de, "Ó fut, ó fut. Tuáñra duwa fua bade mottú de kiyó nai. Tui añáre nela dile tui añár hoilla dela fua. Añí hore tákiyum, añí afani biyaraimma, cítor mousumot añí hore tákiyum." Fuaye hoó de, "Eta ami cine na. Ze ziyóre zaga diye, ziyóre za." Bafe hoó de, "Ze ziyóre zaga diye de no, tor mar hózze uñji de." Oi fuaye no furiyóre duar bandi félaiye. Bafe buska wa botol loi fua dor gore niye, duar bandi fuaye kúlle. "Assalamu alaikum baba, ken asó?" Baba de gom así, "Tui kiyólla aiccós de eto na?" Ore tor bái folana añáre nela diye, tor górot hono more rai faribi na. Bái dor óiye de, zaga hín kúli diyo, añára zaito de, ín no faribo, sugar de, zikka de, zikka, zai faribi na. Ó adoror fútore tui geli goi buli. Ó adoror fútore tui no zas goi buli. Fua dunúa eto nela di, bafe buska wa botol loi. tará hañdi hañdi, sukor faní theppa theppa dóra dóra hañdi hañdi rasta rasta hoór. Ettó maze fua, cóñço fua giyé, otó yar. Ki mamu, obosta ki? Hoó, ar bondú ane lagi de bazi. Fua giyé, fua cóñço fua, tui bolo, tara bolo, lagi, hoó, na, lagi, keén goijjó? Zaga bekkín fuare buzí diba de. Tara bolo, zire di de no, hoó, buzí de, ar tor boine 2 lak faibo bole. Tor maze fuañijja hoó de, mor fuañijja classmate bái. Tore mui añí sinno dom. Tor baf honna hoi faron na. Tor ma honna hoi faron na. Ze ma dudor barottú 2 bosór, 2.5 bosór dud háiyos. Tui fuattú gaa dóri uçíle, ma cítar dubói, ma cítar dubói, baf cítar dubói. Raite rait dóri gúm háli háli, zor bati di diyo, fut ki hábi buli hoi. Afel hábi ne angur hábi, angur hábi ne musombi hábi hoi. Raite rait dóri sumi guli guli tor bafe fala hoi di di tore nuwa hor bidai bidai. Digiri bas goráiyore, job gorí gorí, gór baindór de, tor bafe tore fonná banaiyé de no na? Thík na? E hoibo to fonná lagbo, buzí aiccí, buzí aiccí, ó to bái. Añár bafor boro biyadobi gorí félaiyi. Añár bafore kore baf to aiyó. Bafle, bafle, ói fua, guzori, guzori, bafore tuwai tuwai dile. Babar górot zai, ó baba, ó bái, baba ele aiccí na, ó dai, nela di, hori ki, hori bari. Etó maze zai ade, ó baf, site. Bafe cít bordasto gorí no fare, fani berimma. Ek hobostan gujjar maze gattala boiyóre, raite nite nite cíte dor óiye mori giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fua tolo zaire bon gattala zai, bafor kual zai, mata zai, mari mari hañde de ba. Hori gili goi, tore kena ara belalam. Etó maze fuañijja zai hoó de bái, hañdile no óibo. رونے کے وقت جب رویا نہیں، وقت جانے کے بعد رونے سے کچھ فائدہ نہیں۔ Hañdibar ottót hañda foribo, baf mori bade, mata zai kual maille no óibo, kual maille no óibo. Biya gorí bade bái boin dóri bor górot de bái, ma bafore bor górot de bái. Hozorot Jabere zibon hótom gorí félaiye de, biya de maiyafuwa de harikká zai ore. Mata na de. Harikká zai. Bái o. یہ دین ان لوگوں کی بدولت باقی ہے جنہوں نے حلال کو بھولا، راحت کو چھوڑا۔ Ze tará duniyar ayaci no sai, saiya. Furai to na? Ayo, ina bole. Oi. Oi, kendi beci no bái, onora kuli to hoi pare. Ar ekkán adot attu lamba ówa fore. Añí gori sai, waz gori diba, añí no, inshallah, ar kome kuli sine are. Bái, onora deki, wallah, billah, beto kulo ko, da kuli ya bái, da kuli. Kuli ya suna hora zuri de, ko zaga tai zuri de. Bái o dosto, Hozorot Jaber rodiyallahu taala anhu biya tha maiyafuwa biya goijjé de, arekkán kiyólla bóle hoó na? Ín Buhári Corifor háciyar maze asé. Hozorot Jaber bóle de, íba zodi biya tha maiyafuwa anile, bou anile, bou ende ende hoibo na, ó Allah, íba yó añárar dóilla biya tha maiyafuwa anile zamai faiyé de. Añára íba dé lage de maiyafuain no né, añára de zamai no failam. Buijjó né no? Añára de zamai no failam bóli, ói bóinain de mon córo goribo. Bóinain de mon córo goribo de, ya Allah. Hozorot Jabere duniyar ayaci no sa, harikka saiyóre. Bura baf mar ikka sai, zibon hótom gorí felo, bái boin ikka sai. Hótom gorí felo, kiyá hoibo né? ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Añára to duniyar bála no de. Duniyar bála de. Aya, dustó, buzurgo. 12ta baijje 10 minit asé. Ar 10 minit hoilo. Sob ya. Allar piyara nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formar de, "Ó mor ummot ól, tuáñra zomin olare rahám goró, asman ola tuáñrare rahám goribo." Zomin olare ki goille? Zomin ola honno? Añár ma baf, añár bái boinain, añár gura gara bái boinain. Añár bái boinain de acá gorí boi táikke de, Allah dile borda 10 kelas fas óiye, fas óiye baade borda mastori gorí añárare borda banaibo. Boinain de bafe de borda añárare óros dibo. Ó bái, boinain de fela tui data foron gorí, kem dorottú kudu alo dil di bái. Tor boinain de tor ikka saga, kudu roiyali tui hañder. Tor gura gara bái de kudu roiyali tui tolla hañder. Rosule formar de, zomin olare rahám goró, asman ola tuáñre rahám goribo. Asman ola ki goribo? Rahám mane ki? Ador goron. Ki goron de? Allah bóli dini diya. Hadis e torjoma goille no óibo. Rahám mane ki? Ador. Rahám mane ki de? Ma tolla bafi ókkol. Ador. Ke sobe? Añár fuare añí ador gorí né? Ma tolla de. Onora zar zar fuaindóre tete ador goró né? Ador gorí de tolla. Cítkal aile fuaye, aba, añálla suitar aní fua fore náki akoiyá liyaiye? Ama toka? Hotodin no mati táke na? Akoiyá náki no ane? Cítkale fua bái anire fua fonna zodi theng hafibo buli, theng cít golaibo buli, fuaye no hoileyo bafe sendal zuta aní de né? Mato na de? Ye he rahám, ye he rahám. Rosule formar de, zomin olare rahám goró, asman ola rahám goribo. Asman ola honno? No mate. Asman wala kaun hai? No mato ka hai? Asman wala kaun hai? Etu bole, odin gano bole, bole, asman wala kaun hai? Allah hai. Hon za bái? Tóile aiyó ze. Añárattú iya soya, Kutuwar Malu Ali Teng Ali Hakim Azam Duli Shebul Ala Samar Kulun Siwar Ali Ali Leda Muzini Zati Mura, Shah Magan Tumti Manna Sirabad Basor Ror, Berudi Fidi Ni Bilgode Barazi foijjonto, Kaba Miri Mugur bútore, zedún añára Ruáingga así, añárattú ki lager, Allaye zane né? Zane. No mate? Zane. Añárattú cítkal aile ki lager, diya hone zane? Há? Ami zani óre, suitar aní diye, zuta aní diye, moza aní diye, kombol aní diye, thík na? Arkanor Ruáinggattú ki lage din Allah, babottú aró beci zane né, hom zane? Añárattú ki lage? No mate? Añárattú ki lage? Ei duizone hoódde mun diya. Ar uggwá to sokka lage de. Sokka lage de na? Ki lage de bái? Ki lage de? Arkan lage de, Allaye zane né? Zane né? Zane né? No zane? Zani bade no der ká? Fuare to bafe ador gore de, akoiyá aní diye. Allaye aní no der ká, hoó karone? Zomin olare rahám goille, Allaye rahám goribo hoiye de, thík na? Ar ma bafore rahám no gorí de tolla, ar bái boinore rahám no gorí de tolla, ar ustad olore rahám no gorí de tolla, ar mosjid madrasare rahám no gorí de tolla, asman ola añáre rahám goribo né? Tóile gabe, añí zodi añár baf mare rahám gorí de óile, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Buzá giyé né, no buzé? Ador mane buzó né de, bála? No mate ba. Todú zai, todú zai mire ador gore né. Era nam óile, era mewal. Futunir mare futunir babe ador gore na? No mate ba? Ador gore de to ba, eriya, eriya. Añára decor maze añára faro ciyar muda loire lamar maze, nara kunar maze zai boitam, ciyari kura. Ki boitam de? Ciyari kura zai boitam de re. Tejjal rata, ciyari rata ziba logi, ibare zai te kutte boi bade ciyari rata ibare uore tuli. Mela maille ciyari kura ibare meri tuli mottor goi ki dibe? O bazi no mate. Itara no dehe, tar itara no hoi, jonra no hoi de. Itara kisu no dehe. Bad dibe. Bad dibe mottor, ciyari kura rat, ciyari ratar bad funi, u ciya maze asé de murailla horoi, hor horai lame ai. No buzo bolo de, eriya, tejja rata fil hudu hor eriya asé. Benna hor de boloke boloke zai, hor, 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 hor. E hor asé, e hor bad dile, dui tin ge hor, hor horai nele ai. O hor biyari tiyo, tiyo, tiyo. Ín añí hoói misá no za, hosá ze. Allah. Dui tin ge hor, hor horai ki hoiye? Nele, nele, ode sefe asé na? Ite ode añí besi din dui nili. Ite ode besi din dui nara hoiya. Ode ki do? O dorola táibo na, age tui sóna go. Sóna hoi hase ani, itar nombor goi gari di, ibar nombor go. Ute doi goro zai no dore. Añí to, añí failam tore rong nombore. Rong nombor mari mari raikbar hotá de bái. He, hor biyari bolo hotá sera, futunir babe, futunir mare hor de, sette hozar goli kane. Maye hor de, futunir maye hor de, to du to miye hor de. Edin na tui Allah boli je market tu, onta dan de, to du ko no hor na to tui lo boi na. Dutaye hor de, dulaye hor de. Ar tui cúndor no laibo, tuáñr cúndor lagedde, thík né bethík? Thík. Bouwe no loibo hoileyo, zamaiye zen loi de, ador asé de tolla, thík na? Thík. No hoileyo loi de, ó Arkanor musolman. Allah zodi añáre ador gore, Ruáingare ador gore, Allah e donore Arkan loi di faribo né no faribo? Takot nai Allah tui dibolla? No fare? قسم رب عزت بر بان هادی کلیم، ابر را بار تراوت بر دمی گریه کنی، قادر قدرت داری عرش واهیا کنی. مرده را تو جان بخشی، زنده را بیجا کنی. زهر قاتل در طعام بر حسن کردی روا، تیغ قاتل بر حسین کربلا میدا کنی. Ze Allah zate pake asmanore tuli tara kaim rai fare, ze Allah ziyatare mora gori fare, morare ziyata gori fare, ze Allah Ibrahim alayhis salam olla oinore fulor bagan banai fare, ze Allah Musa alayhis salam olla doriyare far gori di fare, ze Allah Yusuf alayhis salamore zomkottú tuliyore ziyolhanattú nelaiyore Misiror raza banai fare, ze Allah Yunus alayhis salamore masor feçor maze tosbih foriya banai fare, ze Allah Zokoriya alayhis salamore ara huri di siri felai fare, ze Allah Ayub alayhis salamore lokor fukor hurak banai rai fare, e Allah ibaye fura decor kuna kuna de Ruáingga ólore hotat gori nizaire Arkanor girot banai no faribo na? Faribo ni ibar nam hon? Derka holar na, zomin olare raham aile Allah raham aibo de. Thík na? Ababore raham goro, fuaindore raham goro, bái boindore raham goro. Hozorot Jabere biya ta goijje né, biya naki abiya ta? Hozorot Jabere Rosule dhonnobad diye, bála óiye, bála óiye, bála óiye. Kintu tore ekkán biyar torika hoi Rosule hoódde. Biya ta maiyafuattú biya ta morottu biya gora fore. Abiya ta morottu, abiya ta morottu abiya ta maiyafua biya gora fore bera. Kiyá baba na? فهلا بكرا تلاعبها وتلاعبك. Uzu tara buzin, ki hoile onora hañsi baya. Tara hádisor torjoma bolo, uzu hañsor boli, fake buzon de no. No buzá de. Dui time bol kélar. Dui time ki kélar? Bol kélar de, ek tim oran ói giyé, oran ói giyé, direct ar uggwá notun aicce de mutte. Uggwá ek tim kéla kéla giyé, ar ek tim nuwa. Kéla zutibo né bezutibo, baza de? No mato ba. Kiya, uitará to emon ki gorí félaiye? Kéla kéla giyé, tuáñra notun uiththó de. Notun no óile furan kéla, egun óile kéla dok no. Iya, iya, Rosul hoódde, "Ó Jaber, tui de notun. Tui biya goijjó de ek tim kéla kéla giyé. Ek tim kéla kéla giyé. Íba de kéla dok no óibo. Íba de penalti mare mane buzí. Tui yó abiyata, tor bou abiyat óito buli, tulaibuha wa tulaibuka." Rawahul Bukhari. Bukhari corifor hádis. Tor bibiye tor loi kélaito, tor bibi loi tui yó kélai fatti. Thík na? Thík. Toi buzá de miya bibi kéla goré. Kúci háci gorá goré. Yara maiyafuain notun asé de. No buzá de beci forezgar. Netu zade re do gamsa no kúle. Matáttu no lo. Zamaiye zeén goríbo goró dibo, cóu ta de. Íbar toroftú kissú advance banai no de. Na de lamoti. No buzó. Añí koi, mui ar bou sita maijjí niki? Ar bou tu ko añí antu kuta mara bolibo. Ki na rode kéla. Ye maiyafuain gula de cóu ta de, ma zamaiye zeén goríbo goró cóu ta de. Ar hodún morot kore asé, mocóri nitte gile to gori no kúle. Bou zeén goríbo gorí de cóu ta de, jubba no kúle. Íba ye kéla dok no óibo. Tulaibuha, ín babe mufarattu. Tottú no kéla goríbo, tor bibittú no kéla goríbo. Thík na? Ya miya bibi kélaibo, hoódde huzur aijja bosór tui ye miya bibi kélaibo. Bou de hoódde sasón dhar bin, fil ói zai. En na? En na? Miya bibi, miya bibi kélaibar fil, fil ne naki rum? Mato na de? Rum. Bañdor mela no. Somudro no. Miya bibi kélaibar rum hoçé? Maiyafua morotfua kélaibar fil hoçé? Rumot kélaiba de, baár kúle no. Miya bibi rumot mai kéla goríbo. Azi bibi saá goríbo nizor bibire. Dhok mockari gorá goríbo. Ye he Rosul ki zindigi. Thík na? Íba de bála manúic. Íba de ki manúic? Bála manúic. خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Tuáñrar bútore bála manúic íba, zibá nizor górwala loi bála. E hotá lla bái, ó bata bazi giyé goi. Ar mozu zindigi na hádis Kuran buzí na dui keta agi, ar goi, dui keta agi, ó to oi. Ar eddur ma céc gori ki ódde, ar nonra iyana. Nizor dukkór hamaiya tiañ kiyót félai dito no de? Onor talat félai dito no de. Dukkór hamaiya Arkanolla, zeén gorí duk gorí Arkan, añára zeén gorí age duk goijjí, age añára boddin Arkan, eén gorí duk gorí Arkan loibolla toiyar asó né bái? Sáhaba keram ókkole e din basi raibálla Abdullah rodiyallahu taala anhu nizor nomazor fore abiyata félai giyé goi. Hozorot Jaber rodiyallahu taala anhu hoiyé nizor zindigi no za, no buzibálla de nizor boinaindolla buli. Ín buzí Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame dondan mubarok cóhid gorí félaiye din iyanolla. Añí edde onottún nizor wotonolla, nizor mazhabolla, nizor decolla, nizor koumolla, nizor Kuran basaibálla, hádis basaibálla mehénnot beci gorá na hom gorá foribo? Allah añára bekkúnore nizor wotonor, mazhabor, koumor, din iyanor mehénnot fikir loiyére, nizor wotonolla kéyal raibálla, nizor decor azadilla báfa sinta goríbálla, foran diya goille foran dibálla, Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.